Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsira thayyiban mubarakan fih. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Saudara-saudaraku, pembahasan kita kali ini adalah tentang doa ketika mendengar petir. Musim hujan mulai terjadi di sebagian besar kota Indonesia. Alhamdulillah, hujan adalah rezeki dari Allah yang patut disyukuri, sehingga kita dianjurkan berdoa. Beberapa dari kita mungkin sudah menghafal doa turun hujan. Seringkali hujan turun sangat deras dan terkadang disertai dengan suara petir. Dan ada doa yang bisa kita baca ketika kita mendengar petir. Doa ini biasa dibaca oleh para sahabat, sehingga doa ini kita amalkan berasal dari athar para sahabat radhiyallahu anhum. Apabila Abdullah bin Az-Zubair mendengar petir, dia menghentikan pembicaraan kemudian mengucapkan Subhanalladzi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Maha suci Allah yang halilintar bertasbih dengan memujinya, begitu juga para malaikat karena takut kepadanya. Doa yang lain dari Ikrimah mengatakan bahwasanya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tatkala mendengar suara petir, beliau mengucapkan Subhanalladzi sabbahat lahu. Maha suci Allah yang petir bertasbih kepadanya. Lalu beliau mengatakan, sesungguhnya petir adalah malaikat yang meneriaki, membentak untuk mengatur hujan sebagaimana pengembala ternak membentak hewannya. Saudara-saudaraku, demikianlah doa-doa yang biasa diamalkan dan disampaikan oleh para sahabat ketika mendengar petir atau melihat petir. Semoga ini bermanfaat buat kita semuanya. Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.